Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 7, kelas HKI 5F yang beranggotakan saya, Tiffany Salsabila Fortuna, Siti Nur Hidayah, Syahrum Rosida Wadani, Syaifuddin, dan Wafik Raza Maulana. Di sini kami akan mempresentasikan hasil kerja kelompok kami yang berjudul Al-Kafa'ah fi Al-Zawaj. Langsung saja menuju ke pembahasannya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kafa'atu fi zawaj. Ta'rifuha al-kafa'atu hiyal musawatu wal mumathalatu wal kuf'u wal kafa'u al-mithlu wan nadhiru wal maqsudu biha fi babiz zawaji ayyakuna az-zawaju kuf'an li zawjatih ay musawiyan laha fil manzilati wa nadhirulha fil markas lijtima'in wal mustawal khulqi wal maliyi wa ma min syakin fi annahu kullama kanat manzilatur rajuli musawiyatan li manzilatil mar'ati kana dhalika ad'a linajajil hayati zawjiyati wa ahfadulaha minal fashali wal ikhfaqi hukumuha walakin ma hukmu hadihil kafa'ati wa ma madartibariha amma ba'nu hasmin fadhahaba ila adami i'tibari hadihil kafa'ati faqala ayyu muslimun ma lam yakun zanian falahul haqqu fi ayyatazawwaja ayyahu muslimatin malam takun zaniyah. Qalu wa ahlul islami kulluhum ikhwatun la yahrumu ala bani min zinjiyati luwayyah. Nikahun libnatil khalifatil hashimi wal fasikul muslimul ladhi balagul ghayata minal fisq malam yakun zanian falahul haqqu fi ayyatazawwajayyata muslimatin malam takun zaniyatan. Qala wal hujjatu qaulullahi ta'ala innamal mu'minuna ikhwatun wa qawluhu azza wa jalla mukhatiban jami'al muslimina fankihu ma tabalakum minan nisa wa dzakaru azza wa jalla ma harrima alaina minan nisa thumma qala subhanahu wa uhillu lakum ma wara'a dzalikum wa qad anka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainaba ummul mu'minina Zaidan maulahu wa angka hal miqdadu Duba'ata bintas Zubair ibni Abdil Muttalib. Qala wa amma qawluna fil fasiki wal fasiqati fayalzamu man khalafna alla yujir lil fasiki ayyankiha illa fasiqatan wa alla yujizal lil fasiqati ayyankihaha illa fasikun wa hada la yaqulu lahu ahadun wa qad qala Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwatun Al-Hujurat ayat 10 wa qala subhanatu wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'd At-Taubah ayat 71. Ya'tibarul kafa'ati bil istiqomati wal khalqi wa dhahaba jama'atun ila annal kufa'ata mu'tabaratun walakin na'tibaroha bil istiqomati wal khalqi khaswah falartibar rol linasabin walau lidho'atin wala lighinan wala li syai'in akhara
fayajuzu lirrajuli shalihil ladzi la nasaba lahu ay yatazawwajal mar'atan nasibah waliswahibil hirfati dzayiti ay yatazawwajal mar'atan rafi'atal qadra waliman la jahulahu ay yatazawwaja swahital jahi wasyuhrati walil faqiri ay yatazawwajalil mishriyah mishriyatil ghaniyata madama musliman afifan wa annahu laisa liyahidin minal awliya al-i'tiradu walid lub tafriqa wa in kana ghaira mustawfid darajati ma'al waliyil ladhi yatawallal aqdama damas zawaju kana an ridwan minha Fa'idha lam yatawaffar syartul listiqomati 'inda rajuli fala yakunu kuf'an lil mar'ati shalihah wa kahal haqqu fi dhalabi faskhil 'aqdi idza kanat bikraw wa ajbaraha abuha 'ala zawji minal fasiqi wa fi badayatil mujtahidi walam yakhtalif al-madhabu al-malikiyatu annal bikra idza zawwajaha libu min syaribil khamri walil jumlati min fasiqin annalaha an tamna'a nafsaha minan nikah wa yanzural hakimu fi dhalik fayufarraqu bainahuma wa kadzalika idza zawwajaha mimman maluhu haramun aw mimman huwa katsirul halifi bit talaqi wastadalla ashabu hadzal madhhabi bima ya'ti wahid annallahu ta'ala qala ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'an wa qabailu lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Al-Hujarat ayat 13. Fa fi hadhil ayati taqriru annan nasa mutasawuna fil khalqi wa fil qiyamatil insaniyati wa annahu la ahada akramu min ahadin illa min haythu taqwallahu azza wa jalla bi adai haqqillahi wa haqqin nas. Isnain warawat Tirmidzi bi isnadin hasanin an Abi Hathimin Al-Muzani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza atakum man tardawna dzinatu wa khalaqnahu fa angihuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun. Qalu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa in kana fihi qala idza ja'akum man tardawna dinahu wa khalaqahu fa angihuhu salasa mar'atin. Fa fi hadzal hadithi tawjihul khitabi ilal awliya'i ay yuzawwiju mawliyatihim may yakhdubuhunna min zawid dini wal amanati wal khalqi wa illam yaf'alu dzalika bi'adami yaswiji sahibil khalqil hasan wa raghibu fil hasabi wan nasabi wal hayati wal mali kanat al fitnatu wal fasadul ladzi akhiralahu. Salasah
Warawa Abu Dawud an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ya bani bayadotal angkihu aba hindin wa angkihu ilaih wa kana hajjaman qala fi ma'alimis sunani fi hadal hadithi hujjatun lima liki wa man dhahaba madhabuhu fil kafa'ati billadzina biddaini wahdahu duna ghairihi wa Abu Hindin maula bani bayadoh laisa min anfusihim arba'ah wa khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab binta Jahsil Zaidin Harithah wamtana'a akhuha Abdullah linasabiha fi Quraisyin wa annaha kanat binta ammatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ummaha Umaymah binta Abdul Muttalib wa anna Zaidan kana abdan fanazala qaulullahi azza wa jalla wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Al-Haram ayat 32. Faqala akhuha li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murni bima syi'ta fazawwajaha min Zaidin. Khamsah wa zawwaja Abu Hudayqata Saliman min Hindi bintil Walid ibni Utbah ibni Rabi'ah wa huwa maulal limra'ati min insor sitah wa tazawwajja Bilal bin Rabahin bi ukhti Abdurrahman bin Auf. Sab'ah was'ilal amamu alai karamallahu wajahahu an hukmi zawajil ikfa'i faqala an-nasu ba'duhum akfa'ul li ba'd arabihim wa jamihim qurasyuhum wa hashimihim ida aslamu wa amanu wa hadha madhhabul malikiyah. Qala Syaukani wa nakilangan Umar wa ibni Mas'ud wa an Muhammad ibni Sayyirin wa Umar bin Abdul Aziz wa zawjihi ibnil Qayyimi faqala faladhi yaktadihi hukmuhu sallallahu alaihi wasallam iktibarul kafa'ah fitini asalan wa kamalan fala tuzawiju muslimatun bi kafirin wala afifah bifajir walam yaktabirul Qur'an wa sunnatu fi kafa'ah amran wa ra'a dalika fa innahu harramun 'alal muslimat nikahuz za'i al-habisi walam yaktabiru nasiban wala sona'ah wala ghani wala hirfatan fa jauzul lil abdil qani nikahal mar'ah an nasibah al-ghaniyah idza kana afifan musliman wa jawaza li ghairil kursiyin nikahah al-qarsiyati wa li ghairil hasimin nikahal hasimat walil fuqara'i nikahal musyirat. Madhabu jumhurul fuqaha'i wa idza kana malikah wa ghairihim minal ulama alladhi nasaba qatul isyarah ilaihim
yaruna annal kafa'ah mu'tabirah bil istiqomah wal wassolahi la ghaira fa inna ghaira haula'i minal fuqaha'i yarawna annal kafa'ah mu'tabirah bil istiqomati wa solahi wa annal fasiki laisa kufu'an lil afifah illa annahum la yaksuruna al kafa'ah ala dalika bal yarawna anna sammatu umuran ukhra la budda min i'tibariha wa nahnu nasiru ila hadhil umuri fima ya'ti awalan an-nasbu fal arabu ba'dahum akfa'u li ba'di wa quraisyun ba'dahum akfa'u li ba'di fal a'jami la yakunu kufu'an lil arabiyah wal arabi la yakunu kufu'an lil quraisyah wa dalil dalika ma rawahul hakim an ibni Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-arabu akfa'un ba'dhum li ba'di qabilatun li qabilati wa hayyu li hayyi wa rasulun li rijali ilaha ikan au hajjaman wa rawiya bazarian ma'ada bani Jabalin anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qol al-arabu ba'dahum li ba'din akfa'un wal mauli ba'dahum akfa'un ba'din wa an Umar qala amna tuzawiju tal ahsabi ila minal akfa rawahu Daraqutni wa hadisu ibni Umar sa'ala anhu ibni Abi Hatim abahu faqala hadza kadibun la aslun lahu wa qala ad-Daraqutni al-alilu la yasihu qala ibni Abdul Barri hadza munkar maudhu'un wa amma hadisu ma'adun fa fihi Saliman ibni Abi Jun qala ibni Qatani la yu'rifu summa huwa man rawiya Khalidu ibni Ma'dani an Ma'ad walam yasma'u minhu wa sahihu annahu lam yusabitu fi i'tibaril kafa'ah wan nasbi min hadisi walam yahtalifu as-Syafi'iyah wala Hanafiyah fi i'tibaril kafa'ah bin nasbi ala hadan nuhu al-madhkur walakinnahum ihtilafu fi tafaduli bani al-Quraisyin fal ahnafu yarawna anna al-Quraisy kafa'un lil hasimah amma Syafi'iyah fa inna as-sahihu min madhabihim anna al-Quraisy laisa kufu'an lil hasimiyah wal matlubiyah wastadallu dalika bima rawahu wa salatun ibni Asqai anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol inna allaha astafa kana'ah min bani Ismail wastafa min kana'ah Quraisyan wastafa min Quraisyin bani Hasim wastafai min bani Hasim fa ana khayyarun min khayyarin rawahu Muslim. Qala al-Hafidz fil Fathi wa sahihu taqdimin bani Hasim wal matlubu ala ghairihim wa min ada haula'i akfa'un libadi wal haq
wal haqqu khilafu dzalika fa anna nabi sallallahu alaihi wasallam zawwaja ibnatahu Utsman ibni Affan wa zawwaja Abul As ibni Rabi Zainab wa huma min abdi Samsi wa zawjiha la Umar ibnatahu Ummun Kalsum wa Umar Adawi ala anna sarafal ilmi dunahu kullu nasbin wa kullu sarfin fal ilmu kafa'un li ay imra'ah muhimman kana nasibiha wa in lam yakun lahu nasbun ma'rufun liqauli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasu ma'adani kama adani dhahbi wal fiddatu hiyarihim fil jahiliyah hiyaruhum fil islami idza faqahu wa qawlallahu ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-Majadalah ayat 11. Wa qawlahu azza wa jalla kul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Az-Zamir. Hada binisbah lil arabi wa ama ghairihim minal a'jami faqila la kifa'an bainahum bin nasbi wa rawiyan Syafi'i wa aksaru ashabi annal kafa'ah mu'tabiratun fi ansabihim fima bainahum qiyasan alal arbi wa li annahum yu'ayyiruna idza tazawwajat wahidatun minhum zawjan dunahu nasiban fayakunu hukmuha hukmun al-arabu litaha ta'ala. Sanian al-hurriyah fal abdu laisa bikafa'in lil harah wal atiki kufu'an lil harati al aslu wala min musa'arraku ihda abahu kufu'an liman lam yamsaharokun wala ahada min abaiha li anal al haratu yalhiqoha al-aru bikauniha tahta abdun au tahta min sabaki minal man kana fi abaihi mustarikun. Salisan al-islamu ay an-nakfu'u fi islami al-usuli wa huwa mu'tabirun fi ghairil arabi ammal arabu fala bi'tibari fihim bi annahum iktafu bittafahuri bi ansabihim wala yatafahuruna bi islami usulihim wa amma ghairul arabi minal mawali wal ajami fayatafahuruna bi islamil usuli wa la hadhihi hada idza kanat al mar'atu muslimah laha abun wahidun fil islami yukafa'aha min mallahu abun wahidun fihi wa mallahu abun wajadun fil islami fahuwa kafa'un liman laha abun wa asdadun lianna ta'riful mar'u yatimu bi abihi wa jaddihi fala yaltafat ila mazadi baro'a abi Yusuf anna mallahu abun wahidun fil islami kafa'un liman laha aba li anna ta'rifu indahu yakunu kamalan bidzikril ab amma Abu Hanifah wa Muhammad fala yakunu at-ta'rifu indahuma kamilan ila bi al-babi wal jaddi. Rabi'an al-hirfatu idza kanat al-mar'atu min asarati tamaros al-hurfatu as-sarifah fala yakunu sahibal hurfati ad-daniyah kafa'an laha wa idza taqarabat al-harfu fala i'tibarul litafawuti fiha wal mu'tabiru fi syarafil hurfi wa dana'atuha al-urf
faqad takunu hurfatun ma syarifatan fi makanin ma au zamanin ma baina hiya dani'ah fil makanin ma au zamanin ma faqad istadalla al-qailuna bi tibaril kafa'ah bil hurfati bil hadisi al mutaqaddim al arabu ba'dahum akfa'un li ba'di ila akan au hajaman faqad qila li Ahmad ibni Hambal rahimahullahu wa kaifa ta'khudu bihi wa anta tadha'ifuhu qala al-amalu ala hada qala fil maghni yani annahu warada mawfaqan li ahli al-arfi wa li anna ashab as-sana'i al-jalilah wal harfu as-sarifah ya'tabiruna tazawwiju banatahum li ashabis sana'i ad-dini'ah kal ha'ik wal waddabagi wal kanasi wazabali nukson yalhiquhum faqad jara urfun nasi bi'tibari bidzalika fa asbihin nuksi bin nasbi wa hadzal madhhab as-Safi'iyah wa Mahmud wa Abi Yusuf min Hanifah wa riwayatu an Ahmad wa Abi Hanifah wa riwayatu an Abi Yusuf annaha la ya'tabiru illa antafahassu khamisan al-mal walis Safi'iyah ihtilafu fi itibarihi faminhum man qala bi itibarihi fal faqiru inda haula'i laisa bikafa'in lil musarah lima rawiya Samratu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al hasbu al mal wal iramut taqwa qalu wa li anna nafaqahu al fakiri tuna nafaqahu al musiru wa minhum man qala la yu'tabiru li anna al mal ghatin wa ra'ihin wa li annahu la yaftahiru bihi dul muru'ah wa an satu qaula asair goninan zamanan pitas alika wal fakri wa qulan saqanahu bi asihima ad-dahru fama zadana bagian ala di qaribatin hinanan wala azra bi ahsabina al-fikri wa indal ahnafi bi tibaril mal wal mu'tabaru fihi ayakuna malikan al-mahri wan nafaqah hatta inna malam wara'a mu'jilun arafan wa an Abi Yusuf annahu i'tibarul qadratu ala an-nafaqah tunal mahri li anna tajri al-masahalah al-musarah dararan fi i'sari zawjiha li ihlali binafaqatiha wa mu'niat wa mu'natu auladaha wa li anna an-nasu ya'tabiruna al-fuqar al-fikri nuksan wa yatafadaluna fihi katafadaluhum fin nasbi wa ablagi satisan as-salamatu minal uyub wa qad i'tabara ashabis Syafi'i wa fima dzukira ibn Nasri ngan Malik as-salamatu minal uyubi min surutil kafa'ah fa man bihi uyubun mu'bitun lil fasahi laisa kufu'an lis salimah minhu fa ilam yakun musbatan lil fasahi indahu wa kana munfaridan kalmai wal qatni wa tasu yaitu al-khulqiyah fawajahani wahtiyari ar-rawiyani anna sahiba laisa bikafai walam ya'tabiruha al-ahnafu walal janabalah wa fi magani wa amma salamah
minal ghuyubi falaysa min syurutil kafa'ah fa innahu la khalafi fi annahu la yabtalu an nikahu ba'da mahu walakinnaha tu'batu al khayaru lil mar'ati dunal awliyai li'anna dararahu muhtasun biha walau liyaha manha min nikahi al majdumi wal abrasi wal majnuni. Baik, saya akan melanjutkan membaca ayat berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fi man ta'tabir wa kafa'atu fi azzawaji duna azzawjati ay anna ar-rajulu huwa alladhina yastaratu fihi ayyakuna kufu'a lil mar'ati wa mimma salasaha wa la yastaratu an takuna al mar'atu kufu'an lirrijali. Wa dalilun dzalika awalan an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala man kanat indahu jariyatun fa ilmuha wa ahsanu ta'limiha wa ahsanu ilaiha summa ataqaha wa tazawwajaha falahu ajran. Sanian anna nabi sallallahu alaihi wasallam la mukafi lahu fi manzilatihi wa qad tazawwaja min akhya'i al-arabi wa tazawwaja min safiyatin bintu habi wa kanat yahudiyatu wa aslamat. Salisan anna azawjatun ar-rafi'atun al-manzilatun hiya alati hiya wa awliyatiha adatan idza tazawajas min ghairi al-kafa'i amma az-zawji asy-syarifi fala yu'iru idza kanat zawjatihi khasyasatun wa dunahu manzilatun. Al-kafa'atu haqqun lil mar'ati wal awliya'i yara jumhuri al-fuqaha'i anna al-kafa'atu haqqun lil mar'ati wal awliya'i fala yajuzu lil wali am bazawiju al-mar'atun min ghairi kafa'in illa biridoha wa ridho sairi al-awliya'i li anna tazawud bi nijiha yughayyiru al-kafa'i fihi ilhaqi arim bihim falam yajuzu min ghairi ridohum jami'an fa idza radiyat wa ridho awliya'i hajaza tatwijiha li anna al-man'u lahiqahum fa idza raddu al-man'u wa qala asy-syafi'iyatun hiya liman lahu liwalayatun alwilayatun fil mali wa qala Ahmadu fi riwayatun an Ahmad annaha hiya haqqu li jami'i al-awliya'i fari nibihim wa banidihim faman lam yardo minhum falahu al-fasihi wa fi riwayati an Ahmad anha haqqullah falau ridho al-awliya'i wa zawjati bi isqati al-kafa'atu la yashihu ridhohum walakin hadhihi riwayatu mabniyatu ala anna al-kafa'ata fid dini la ghayra kama jaa fi ikhda al-riwayati anhu waqtu i'tibariha wa innama ya'tabiru wujudi al-kafa'atu inda insya'i al-aqdi fa idza takhallafa wasafun min awsafihima ba'da al-aqdi fa inna dhalika la yadurru wa la yu'iru minna al-waqa'i syi'an wa la tiru fi aqdi az-zawji lil anna syarauta az-zawji innama ta'tabiru inda al-aqdi fa in kana fa inna kana az-zawji sahibu khurfahu syarifatin au kana qadara ala al-infaqi au kana solihah
summa baghayarat ad-dharufi fahtarafu mihnata diniatun au ajaza anil infaki au qasaka an amri rabbihi ba'da az-zawji fa inna al-aqdabakin ala ma huwa alaihi fa inna ad-dahru kullabi wal insanu la yadumu ala hali wahidatin wa ala al-mar'ati an taqbala al-waqa'i wa tushbiru wa tatski fa inna dhalika min azami al-umur. Selanjutnya saya akan membacakan terjemahan dari bahasa Arabnya. Yang pertama, definisi kafa'ah. Kafa'ah ditinjau dari segi kebahasaan mengandung arti persamaan dan keserupaan. Sedangkan kafa' adalah orang yang serupa dan sepadan. Maksud kafa'ah dalam pernikahan adalah bahwa suami hendaknya sekufu dengan istrinya. Artinya dia memiliki kedudukan yang sama dan sepadan dengan istrinya dalam hal tingkatan sosial, moral, dan ekonomi. Hukum kafa'ah di dalam pernikahan. Ibnu Hazm berpendapat bahwa kafa'ah tidak diperhitungkan. Dia berkata, laki-laki muslim manapun, selama dia bukan seorang pezina, memiliki hak untuk menikah dengan perempuan muslimah mana saja, selama dia juga bukan pezina. Allah menyebutkan perempuan-perempuan yang haram bagi kita menikahinya. Kemudian Allah berfirman, dan dihalalkan bagi kamu selain yang demikian, yaitu mencari istri-istri dengan hartamu untuk dikawini, bukan untuk berzina. Quran Surat An-Nisa ayat 24. Ibnu Hazm berkata, adapun pendapat kita tentang laki-laki fasik dan perempuan fasik, juga orang yang menentang. Kita dianjurkan agar tidak memperbolehkan laki-laki fasik untuk menikah kecuali dengan perempuan yang juga fasik. Dan dia memperbolehkan perempuan fasik untuk dinikahi kecuali oleh laki-laki yang fasik. Dan ini yang tidak dikatakan oleh seorang pun. Allah berfirman, sesungguhnya orang-orang mukmin adalah bersaudara. Quran Surat Al-Hujurat ayat 10. Allah juga berfirman, dan orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, sebahagian mereka adalah menjadi penolong bagi sebagian yang lain. Quran Surat At-Taubah ayat 71. Tolak ukur kafa'ah dalam pernikahan adalah akhlak dan keistiqomahannya. Sebagian ulama berpendapat bahwa tolak ukur kafa'ah adalah keistiqomahan dan perilaku. Apabila keistiqomahan pada dalam diri laki-laki tidak ada, maka dia tidak sekufu bagi perempuan yang solehah. Perempuan memiliki hak untuk membatalkan akad apabila dia adalah masih perawan dan dia dipaksa oleh ayahnya untuk menikah dengan laki-laki yang fasik. Mazhab Maliki dan para ulama yang lain berpendapat bahwa kafa'ah diukur dengan keistiqomahan dan kesolehan. Ulama fikih yang lain berpendapat bahwa kafa'ah diukur dengan keistiqomahan dan kesolehan juga, bahwa laki-laki fasik tidaklah kufu bagi perempuan yang mampu menjaga kesucian dan harga dirinya. Meskipun demikian, mereka tidak membatasi kafa'ah pada hal tersebut, tapi mereka memandang bahwa ada hal lain yang juga harus dipertimbangkan. Pertama, nasab. Orang-orang Arab adalah sekufu di antara mereka. Begitu juga dengan orang-orang Quraisy. Laki-laki selain Arab tidak sekufu bagi perempuan Arab, dan laki-laki Arab selain dari suku Quraisy tidak sekufu bagi perempuan Quraisy. Ulama mazhab Syafi'i dan Hanafi tidak memperselisihkan tolak ukur kafa'ah dengan nasab, tapi perbedaan pendapat di antara mereka adalah mengenai tingkatan antar orang-orang Quraisy. Tolak ukur kafa'ah dengan nasab ini berlaku bagi orang-orang Arab, sementara selain orang-orang Arab, ada yang berpendapat bahwa kafa'ah di antara mereka tidak diukur dengan nasab. Imam Syafi'i dan sebagian besar pengikutnya menyatakan bahwa kafa'ah dalam nasab berlaku di antara mereka. Hal ini dikiaskan pada ketentuan bagi orang-orang Arab, sebab mereka akan merasa minder jika menikah dengan orang yang bukan dari golongannya dilihat dari sisi nasab. Karena itu, hukum mereka sama dengan hukum yang diterapkan bagi orang-orang Arab, karena alasannya sama. Kedua, merdeka.
Budak laki-laki tidak sekufu dengan perempuan yang merdeka. Budak laki-laki yang telah dimerdekakan tidak sekufu bagi perempuan yang sejak awal sudah merdeka atau tidak pernah menjadi budak. Dan laki-laki yang nenek moyangnya pernah menjadi budak tidak sekufu dengan perempuan yang didim ataupun nenek moyangnya tidak pernah menjadi budak. Perempuan merdeka akan terkena aib apabila dia berada di tangan seorang budak laki-laki atau di tangan seorang laki-laki yang salah satu nenek moyangnya pernah berstatus sebagai budak. Ketiga, beragama Islam. Kafa'ah dari sisi agama menjadi hal yang mendasar yang berlaku bagi orang-orang selain Arab. Berdasarkan hal ini, apabila seorang perempuan yang memiliki ayah dan kakek yang muslim, maka dia tidak sekufu dengan laki-laki muslim yang ayah dan kakek tidak beragama Islam. Laki-laki yang memiliki seorang ayah yang beragama Islam sekufu dengan perempuan yang memiliki seorang ayah yang juga beragama Islam. Dan laki-laki yang memiliki seorang ayah dan kakek beragama Islam sekufu dengan perempuan yang memiliki seorang ayah dan beberapa orang kakek beragama Islam pula. Karena pengenalan seseorang dilakukan dengan menyebutkan nama ayah dan kakeknya saja dan hal lain tidak diperhitungkan. Abu Yusuf berpendapat bahwa laki-laki yang memiliki ayah beragama Islam sekufu dengan perempuan yang memiliki ayah dan kakek juga beragama Islam, karena pengenalan seseorang menurutnya dilakukan dengan menyebutkan nama ayahnya. Abu Hanifah dan Muhammad berpendapat pengenalan seseorang dilakukan dengan menyebutkan nama ayah dan kakeknya. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya yang keempat yaitu adalah pekerjaan. Apabila seorang perempuan berasal dari keluarga yang memiliki pekerjaan mulia, maka laki-laki yang memiliki pekerjaan hina adalah sekufu dengannya. Dan apabila pekerjaan mereka yang sama, maka perbedaan di antara keduanya tidak perlu diperhitungkan. Mulia dan hina suatu pekerjaan diukur dari berdasarkan tradisi. Terkadang suatu pekerjaan dianggap mulia di tempat tertentu atau di masa tertentu, sementara ia dianggap hina di tempat yang lain atau di masa yang lain juga. Mereka yang berpendapat bahwa kafa'ah juga diukur dari pekerjaan berdalil dengan hadis orang-orang Arab yang sekufu antar sebagian dari dengan sebagian yang lain, yang satu kabilah dengan kabilah lain, satu perkampungan dengan perkampungan yang lain, dan seorang laki-laki antar laki-laki yang lain kecuali tukang tenun dan tukang bekam. Yang kelima yaitu selanjutnya adalah harta. Mazhab Syafi'i berpendapat sebagai dari kalangan mazhab Syafi'i memperhitungkan pekerjaan dan sebagian yang lain tidak memperhitungkannya. Kelompok pertama mengatakan bahwa laki-laki miskin tidak kufu dengan perempuan kaya. Hal ini berdasarkan pada riwayat Samurah bahwa Rasulullah SAW bersabda, al-hasabu al-malu wal karamu taqwa. Al-hasabul malu wal karamut taqwa. Kehormatan di antara manusia adalah harta dan kemuliaan di sisi Allah dan takwa. Kelompok kedua menyatakan bahwa harta tidak diperhitungkan karena harta merupakan sesuatu yang dimiliki dan juga dapat hilang dari tangan seseorang. Namun, menurut mazhab Hanafi, harta merupakan salah satu hal yang perlu diperhitungkan ukurannya dan bahwa suami memiliki harta untuk dijadikan sebagai mahar atau nafkah. Jika ia tidak memiliki harta, bisa dijadikan sebagai mahar atau nafkah, maka dia tidak sekufu dengan perempuan yang dinikahinya. Maksud mahar di sini adalah jumlah yang sudah disepakati bersama untuk segera diberikan, karena sisanya boleh ditangguhkan sesuai dengan tradisi yang berlaku. Dijadikannya harta
sebagai bahan pertimbangan dalam kafa'ah sesuai dengan pendapat riwayat Ahmadi, karena perempuan yang kaya akan ditimpakan kesengsaraannya apabila suaminya miskin, sehingga nafkah dan biaya hidup anak-anak tidak dapat terpenuhi, dan secara umum manusia dianggap kemiskinan sebagai aib dan mereka saling mengembangkan diri dalam masalah harta, sebagai dalam masalah nasab bahkan harta lebih utama dibandingkan nasab. Yang keenam adalah tidak cacat fisik. Sebagai disebutkan oleh Ibnu Nasir dari Malik, para sahabat Syafi'i menganggap bahwa terbebas dari cacat fisik maupun salah satu syarat kafah. Sementara mazhab Hanafi dan Hambali menyatakan bahwa cacat semacam ini tidak termasuk dengan yang diperhitungkan di dalam kafah. Ibnu Qudamah dalam Al-Mughni berkata, tidak cacat, tidak bagian dari syarat kafa'ah yang harus dipenuhi, sebab tidak ada perdebatan di antara ulama bahwa pernikahan menjadi batal jika salah satu menikah dalam keadaan cacat. Tapi pihak perempuan atau istri diberi hak untuk menentukan pilihan antara tetap menjadi suami atau cerai. Hak untuk memilih ini hanya dapat di tangan perempuan saja. Tetapi bagi wali perempuan yang akan menikah, diperbolehkan melarang perempuan yang berada di bawah perwaliannya agar tidak menikah dengan penderita kusta, penderita lepra, dan orang gila. Yang selanjutnya adalah siapa yang perlu dipertimbangkan. Rasulullah SAW bersabda, yang memiliki seorang budak perempuan lalu dia mengajarinya dan menyempurnakan pengajarannya, lalu dia memerdekakan dan menikahkannya, maka baginya 2 pahala. Yang kedua, sesungguhnya Rasulullah SAW tidak memiliki pandangan dalam kedudukan beliau. Namun begitu beliau menikah dengan para perempuan dari perkampungan Arab, beliau juga memiliki Safiyah bin Huyai yang sebelumnya beragama Yahudi lalu memeluk Islam. Yang ketiga, sesungguhnya seorang istri yang memiliki kedudukan tinggi pada umumnya akan merasa cela. Begitu juga dengan walinya apabila dia menikah dengan laki-laki yang tidak sekufu dengannya. Yang selanjutnya yaitu adalah kafa'ah menurut hak pihak perempuan dan walinya. Mayoritas ulama fikih berpendapat bahwa kafa'ah merupakan hak bagi perempuan dan para wali. Seorang wali tidak dibolehkan menikah dengan seorang perempuan yang berbeda di bawah perwaliannya dengan laki-laki yang tidak sekufu dengannya, kecuali atas ridho dan ridho para wali yang lain. Mazhab Syafi'i berpendapat bahwa kafa'ah adalah hak orang yang memiliki perwalian secara langsung. Itu tadi video penjelasan presentasi dari kelompok kami. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.